Merry Christmas, everyone! Another angle. Ay, tabingi! 1, 2, 3. Merry Christmas, everyone! Ang sama-sama. Kain lang kami, guys. Ano masama tumawa? Kain lang. Magde-date lang kami kasi yun ang aming Christmas tradition. Christmas tradition. Kala ko ritual. Christmas ritual. Huh? Oo, okay. Okay mo, pinapatawa lang kita. Hindi, Oh, totoo eh. yun. Guys, sa Josephine's kami kakain. Hi guys, happy holidays. Should I do a Christmas vlog? Yeah. Yes, I'll do it. Christmas vlog for you guys. Bakit natawa? Seryoso. Wish ko lang sa inyo ay Merry Christmas guys, and it's raining. maging masaya ang inyong Christmas. Guys, bigyan ko kayo ng fit check. Kaso no judging. Ang arte. Yan, ang fit check. Ako din, check. Wait lang, ito ang suot kong pampaa. Ito. Fit check! Yay! Fit check with Dodon! Ang suot niya po ay polo shirt from me. Short from me. Sperry shoes. Masamaw yung Pasko. Ang parking ay... Guys, dito kami kakain sa Josephine's. Saan ang parking? Baka sa loob. For real? Weirdo! It's a prank! Guys, hilos na hilos pa ako. So weird. Bato-bato lang palang dadaanan. Guys, sa totoo lang, nakahilos pa ako. Kasi siya ay... Chupong! Ito mo? Shit, basa na ang hilos ko. We're open! Ang kulit mo naman. It with us. Ano sauce mo? Merry Christmas! Merry Christmas! Mamaya, tsaka nang papas... Oh, ganda! Ikot, ikot, ikot! Ikot, ikot. Ba! Wow, so pretty! Oh! Wrapping gifts. Wrapping? Wrapping. Wrapping gifts. Yeah. Driver, dinaligo. Passenger, hindi dinaligo. Ligo ako. Hindi ko sure kung matibay ang wrapping gifts. Wrapping daw, naka-paper bag naman. I wrap this. Merry Christmas! Oh, Merry bless mo na. Christmas! Galing to mangga. Thank you! Oh, bless mo na, bless. Merry Christmas, Ninang! Merry Christmas, Ninya! Bless mo na, bless. Ay, nakatututut na. Wow! Bumabawi sa rapper.
Magaling siya magpunit-punit. Yay! Yay! Wala na. Wala na ba? Kala mo may take to. Yun. Ako, talo ng pambato. Talo si Bulong. Shuman. Siopaw. Shuman! Siomay. Ama. Suman. Ama. Siomay. Bobo sioma. No. Siopaw. Suman. Siomay. Siopaw. Suman. Tama, tama. Ready, set, go. Siomay. Siopaw. Siopaw. Go! Shoot na. Go! Bato, bato, pick. Sige na, ano? Sige na, ano na, sige. Sige, skip na. Hey guys, exchange gift lang. Anong kanta? Exchange gift na dito guys. Likali. Lolo, magpapapas ka sa akin ng color blue. Marcos. Wow! Ang dami ng ano. Thank you. Nag-aantay ng kanta. Wait, wait, wait. Nag-give ko na sa iyo. Wait. Vlogmas. When I open it. Okay, go. Look, look, look. Hoy, Adele, nabigay ko ng iyo. Ba't nakaglo? Huwag ka mag-expect, memo lang yan. Alam ko na Canva. Yeah! Mag-paint ka na! Ngayon na! I support your art! Di ba? Art club ka? Thank you. Kiss ninang! Kiss ninang! Thank you. May paint pala. Oh, mag-paint ka na! Kasi I support you!